مصاحبة الرجال ذوي الوفاء نعيم الخلد في دار الفناء. Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf, beliau itu lahir di kota Besuki. Kota Besuki ini dekat dengan kota Situbondo di Jawa Timur. Jadi memang beliau lahirnya memang asli Indonesia, di kota Besuki yang dekat kota Situbondo di tahun 1285 Hijriah. Itu kelahiran dan tempat Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf. Dari segi pendidikan, beliau itu yang pertama mulai kecil sudah ditinggal wafat oleh ayahnya. Jadi ayahnya itu wafat ketika beliau kurang lebih berusia 2 tahun, sehingga dididik oleh ibunya. Dan pertama kali beliau menimba ilmu, mendapatkan pendidikan tentunya dari ibunya sendiri dan ulama-ulama Jawa yang ada di kota Besuki ketika itu. Bahkan disebutkan beliau itu menghatamkan Al-Quran di usia 7 tahun. Kemudian nenek beliau, itu ibu dari abah beliau, meminta beliau untuk melanjutkan pelajarannya di negeri Hadramut. Sehingga di usia ke-8 kurang lebih beliau berangkat ke Hadramut, tepatnya di kota Siwun, ya, atas permintaan nenek beliau tadi itu, ditemani oleh Syekh Muhammad Bazmul. Berangkat ke negeri Hadramut, tempatnya di kota Siwun, untuk belajar ilmu agama, memperdalami syariat-syariat Nabi Muhammad SAW. Sehingga ketika beliau di negeri Hadramut, beliau pun mengatakan dalam kalam beliau, majmu' kalam beliau, setiap saya masuk satu kota di Hadramut atau desa, saya menimba ilmu dari ulama-ulama yang ada di sana. Tidak satu kota, satu desa, kecuali saya masuk ke dalamnya dan saya menimba ilmu dari orang-orang yang soleh di sana dan ulamanya. Guru besar beliau itu Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Sahibul Maulid. Itu termasuk guru besar beliau. Begitu pula Al-Habib Syekh bin Umar Assegaf. Begitu pula Al-Habib Abdullah bin Umar Assegaf, yang Habib Abdullah ini termasuk paman beliau, ya, paman beliau sendiri. Syekh Tarbiyah bahkan untuk Habib Bakar bin Muhammad Assegaf. Kemudian juga beliau termasuk guru besar beliau Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi, Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Lattas, Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Masyhur Sahibul Bughyah. Ini termasuk guru-guru beliau yang ketika beliau belajar di negeri Hadramut. Ketika beliau selesai menimba ilmu di negeri Hadramut, bahkan ketika di sana beliau sempat dinikahkan oleh Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, gurunya. Habib Ali yang meminang untuk beliau dan bahkan yang membiayai pernikahan beliau itu gurunya sendiri, Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Di dalam majmu' kalam beliau mengatakan, Habib Bakar, ketika saya minta izin untuk pulang, ya, fid dhahir Al-Habib Ali tidak mengizinkan saya, tapi fil batin beliau mengizinkan saya. Bahkan beliau mungkin sempat berguru Habib Ali Habsyi kepada beliau, kalau ente kepingin zuat lagi, anak kawinkan, ya, mau menikahkan lagi Habib Ali, Habib Bakar bin Muhammad Assegaf. Ini termasuk bagaimana cinta guru beliau dengan Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf. Nah, beliau ketika menimba ilmu di Hadramut dan pulang ke Indonesia, itu kurang lebih usia beliau 17 tahun. Nah, ketika pulang, beliau itu bersama-sama Al-Habib Alwi bin Segaf Assegaf Pasuruan, yang dimakamkan di Kebun Agung Pasuruan. Jadi ketika datang, beliau bersama Al-Habib Alwi bin Segaf Assegaf. Kita lihat juga pelajaran penting untuk kehidupan kita, ya, untuk kita ambil pelajaran. Ketika beliau itu pulang dari negeri Hadramut dan tepatnya di Siwun, dan ketika itu Siwun tempatnya para ulama terkenal di zaman itu, Habib Bakar ketika pulang ke Indonesia, beliau tetap belajar ilmu agama. Ya, padahal kita sudah tahu
beliau belajar di negeri Hadramut itu dengan ulama-ulama besar. Siapa tidak kenal Sohibul Bughiyah? Siapa tidak kenal Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi? Siapa tidak kenal Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas? Ulama-ulama yang terkenal, karyanya dibaca di mana-mana. Tapi ketika beliau pulang ke Indonesia, beliau tetap belajar ilmu agama. Ya. Makanya ini pelajaran penting bagi kita. Jangan merasa cukup kita dengan ilmu yang kita miliki, tapi selalu belajar dan belajar dan belajar. Itulah yang dilakukan oleh Abu Bakar bin Muhammad As-Sakaf. Daripada guru-guru beliau di Indonesia, Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, termasuk guru beliau di Indonesia. Begitu pula Al-Habib Ahmad bin Abdullah bin Talib Al-Attas. Begitu pula Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas. Begitu pula Al-Habib Abdul Qadir bin Qutban As-Sakaf, termasuk Syekh Fatah buat Abu Bakar bin Muhammad As-Sakaf. Begitu pula Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar, Al-Habib Ahmad bin Muhsin Al-Haddar, Al-Habib Abu Bakar bin Umar bin Yahya, Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad Bangil. Nah, ini termasuk guru-guru beliau, di Indonesia. Jadi penting sekali kita menjadi orang yang selalu belajar dan belajar dan belajar. Itu dari studi Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sakaf. Nah, tentunya setelah beliau memiliki ilmu-ilmu dengan menimba ilmu dari ulama-ulama di zamannya, barulah beliau itu berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan itu pun atas perintah gurunya, Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Beliau pun ketika di Hadramut saja sudah pernah memerintahkan Abu Bakar untuk berdakwah di daerah Siwun ketika itu. Itu waktu beliau di sana. Nah, ketika termasuk wasiat Habib Ali Habsyi pesan kepada beliau Abu Bakar untuk selalu berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah kemudian dilakukan oleh beliau. Setelah menimba ilmu dari ulama yang banyak, beliau berdakwah dari satu kota ke kota yang lain, dari satu desa ke desa yang lain. Ini dakwah Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sakaf. Bahkan beliau pernah mengatakan, saya keliling untuk berdakwah dari desa ke desa, dari kota ke kota yang lain itu kurang lebih 30 tahun. Bahkan beliau pernah mengatakan sampai Papua pun saya sampai ke sana. Dan ketika itu perjalanan 1 bulan menggunakan kapal. Itu yang beliau sampaikan. Jadi itulah dakwah ya daripada Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sakaf. Dan juga itulah kayak para salafun saleh. Jadi dakwah itu dari ke kota yang beliau mengatakan di situ setiap masuk kota, masuk desa, beliau memotivasi orang daerah situ untuk menghidupkan majelis-majelis ilmu, untuk menghadiri pengajian-pengajian. Begitu pula yang beliau tekankan selain ilmu agama, dasar-dasar syariat, beliau juga menekankan untuk mengetahui sejarah Rasulullah SAW dan para pewaris Nabi SAW, para salafun saleh radhiyallahu ta'ala anhum. Itu yang beliau tekankan kepada mereka yang tempatnya beliau datangi atau beliau berdakwah di sana. Gaya dakwah beliau yang saya fahami dari kalam beliau dan sejarah beliau, beliau selalu mengutamakan rahmat dengan pendekatan kasih sayang, dengan lemah lembut, dan itu tidak asing, dan itulah dakwah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga termasuk daripada ucapan beliau pernah mengatakan, la adzkur anni da'autu ala ahadin bal man alimtu annahu asa'a ilayya ad'ulahu. Beliau mengatakan, saya tidak pernah ingat saya mendoakan jelek kepada seseorang. Saya tidak pernah ingat saya mendoakan jelek kepada seseorang. Bahkan ada seseorang yang berbuat jelek kepada saya doakan dengan kebaikan orang itu. Itu kata beliau. Orang yang berbuat jelek, saya doakan baik orang itu. Khaufan min an yu'aqab, saya takut nanti orang itu disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala karena perbuatan jeleknya. Beliau mengatakan syafaqatan wa rahmatan bi, yaitu bentuk kasih sayang, rahmat beliau kepada mereka yang berbuat jelek kepada beliau, apalagi yang berbuat baik kepada beliau. Jadi bisa kita bayangkan saja, orang yang berbuat jelek saja didoakan baik oleh beliau. Bagaimana kalau orang yang berbuat baik dengan beliau? Dan itu tidak asing, dan itulah dakwah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mengutamakan rahmat, mengutamakan kasih sayang ketika berdakwah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh karena itu,
ya, di samping gaya dakwah dengan rahmat kasih sayang, beliau juga tawadhu. Itu Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf. Sehingga pernah ada, kalau tidak salah, Al-Habib Ahmad bin Abdullah As-Segaf, ya. Habib Ahmad bin Abdullah As-Segaf ini beliau ulama di zaman itu, memuji Al-Habib Abu Bakar dengan bait qosidahnya. Ada qosidah yang termasuk qosidahnya beliau mengatakan, fa inna bika rahman ya ibna Muhammadin agoma li hajjin nas ka'bada qusadi, yang kurang lebih seperti itu. Habib Ahmad memuji Habib Bakar dengan pujian seperti itu, yang maknanya secara global, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan engkau, wahai Habib Bakar, untuk memberikan petunjuk, untuk mengarahkan, ya, memberikan petunjuk kepada manusia dan sebagai rujukan manusia. Ya, itu pujian Habib Ahmad bin Abdullah As-Segaf kepada Habib Bakar. Nah, ketika Habib Bakar dikatakan seperti itu, beliau mengatakan, siapa saya sehingga dikatakan seperti itu? Ya, padahal Habib Ahmad bin Abdullah termasuk murid beliau. Tapi ini tawaduknya beliau, ya, supaya pelajaran bagi kita sekelas beliau saja, yang sudah mungkin kita sering dengar bagaimana keilmuan, bagaimana kedudukan beliau. Ketika ada orang memuji beliau, beliau merasa tidak pantas untuk dipuji. Ya, beliau tidak pernah merasa pantas untuk mendapatkan pujian. Dan ini juga pelajaran penting bagi kita. Apalagi kita, siapa kita untuk mendapatkan pujian dari orang-orang yang lain. Sekelas beliau tidak pantas, ya, menurut beliau, apalagi kita. Nah, ini pelajaran untuk kita juga, ya, dari segi rahmat beliau dan tawadhu beliau dalam keseharian beliau, Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf. Yang pertama, Habib Bakar itu senang sekali dengan Al-Imam Ghazali dan kitab-kitabnya, khususnya kitab Ihya Ulumuddin. Bahkan Sayyidul Walid Al-Habib Husain bin Abdullah As-Segaf, beliau pernah menjelaskan, yang menyebarkan, ya, Ihya di Indonesia ini adalah Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf. Sehingga makanya beliau banyak membuka majelis-majelis Ihya di beberapa kota, ya, di Bangil contohnya, di Surabaya, dan di beberapa tempat. Jadi yang membuka majelis-majelis Ihya itu, yang menyebarkan, yang mengenalkan, itu Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf. Karena memang beliau senang sekali dengan kitab Ihya Ulumuddin dan juga Al-Imam Al-Ghazali. Beliau pernah mengatakan dalam majmu' kalamnya tentang kitab Ihya Ulumuddin, bahwasanya kitab Ihya Ulumuddin ini adalah Dustur Sada Al-Alawiyin, adalah kitab pegangan, pedoman Sadah Alawiyin. Itu kitab Ihya Ulumuddin dari zaman Sayyidina Idrus Al-Akbar sampai zaman kita, kata beliau. Bahkan beliau juga menyebutkan kemuliaan, kekhususan, keistimewaan Ihya Ulumuddin. Beliau mengatakan, sirrul Ihya, rahasia kitab Ihya, inna qira'atahu tajdubul qulub ilal khair. Yang kurang lebih seperti itu. Rahasia kitab Ihya itu, membaca kitab Ihya Ulumuddin, itu bisa menarik hati untuk melakukan kebaikan. Bacanya ini, dengan membaca, itu kita bisa terdorong untuk melakukan kebaikan. Itu Habib Bakar mengatakan seperti itu. Bahkan di dalam ucapan beliau yang lain, beliau mengatakan, wa min khasiyati qiraatil ihya annahu amanun li ahli balad. Termasuk kekhususan membaca kitab Ihya Ulumuddin, itu bisa memberikan keamanan untuk suatu negeri, suatu kota. Wa hadza mujarrabun wa musyahad, kata beliau. Dan itu sudah mujarrab dan itu sudah disaksikan. Itu kata Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf. Makanya beliau senang sekali membaca kitab Ihya Ulumuddin, dan di rumahnya setiap hari beliau itu membaca. Dan setiap tahun menghatamkan. Sampai sekarang diteruskan itu. Makanya di hall itu, sebelum hall satu hari, itu ada hataman kitab Ihya Ulumuddin. Itu bukan yang baru, tapi mulai zaman Habib Bakar. Sehingga pernah As-Sayyid Abdurrahman, kalau tidak salah, Abdurrahman bin Segaf, beliau pernah bertanya langsung kepada Habib Bakar, Habib, antum ini berapa kali menghatamkan kitab Ihya Ulumuddin? Beliau menjawab, lebih dari 40 kali di rumah ini, di rumah beliau. Itu kata Habib Bakar. Jadi di zaman beliau sendiri menghatamkan kitab Ihya itu lebih dari 40 kali. Dan setiap menghatamkan beliau membuat jamuan. Dan sampai sekarang diteruskan, dan acara hataman Ihya kalau sekarang ini, ya, selalu satu hari sebelum haul. Kalau haul itu
tanggal 17 Dzulhijjah, tanggal 16-nya itu hataman kitab Ihya Ulumuddin. Terus setiap tahun seperti itu. Adapun kedudukan beliau, saya teringat ucapan Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi Kuitang. Beliau ketika bertemu dengan Habib Abu Bakar, beliau mengatakan dan memberikan isyarat kepada Habib Abu Bakar, hadza Ya'sub akhi fillah, unduru ilaihi fannadhar ilaihi ibadah. Kata Habib Ali, beliau mengatakan, ini adalah Ya'sub. Ya'sub itu ratu lebah, pemimpin lebah, ya, saudaraku, kata beliau. Maka pandanglah kalian kepadanya, karena dengan memandang beliau adalah ibadah. Nah, yang saya pahami ucapan Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi Kuitang ini dari Sayyidul Walid Al-Habib Husain bin Abdullah As-Sagaf, maksudnya Habib Bakar itu ratu lebah karena beliau adalah pemimpin para aulia di zamannya, sehingga para aulia yang lain, para solihin itu datang kepada Habib Bakar. Ibarat lebah itu kumpulnya di ratunya, di pemimpinnya, ya, makanya mereka semua lebah-lebah itu datang kepada ratunya. Nah, para aulia di zaman itu datangnya kepada Habib Bakar bin Muhammad As-Sagaf. Makanya saya teringat ucapan beliau Al-Habib Husain Sayyidul Walid. Beliau mengatakan, saya ini bersyukur ditakdirkan menjadi orang Gresik, karena dengan saya tinggal di Gresik, saya bisa ketemu dengan para aulia, para solihin. Cukup saya nunggu di rumah Habib Bakar, ketemu Al-Habib Fulan datang, Habib Husain datang, Habib Alwi datang, para aulia, para solihin datang, karena pasti ke Habib Bakar. Jadi saya banyak ketemu para aulia, para solihin itu di rumahnya Habib Bakar. Itu kata Al-Habib Husain bin Abdullah As-Sagaf, ya. Makanya beliau mengatakan, saya bersyukur, ya, dijadikan orang Gresik, kata Habib Husain. Nah, maka insya Allah sebagaimana Habib Bakar itu menjadi rujukannya para aulia, para solihin di zamannya, maka insya Allah di hall beliau ini pun yang datang juga para aulia, para solihin. Sebagaimana di masa hidupnya beliau didatangi para aulia, para solihin, fa insya Allah di hallnya pun yang akan datang juga para aulia, para solihin, dan sehingga kita mendapatkan keberkahan sahibul hall dan juga mendapatkan keberkahan para aulia, para solihin yang hadir di hall beliau. Amin ya rabbal alamin, insyaallah. Nah, itu yang dikatakan Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi Sahib Kuitang. Begitu pula banyak para aulia yang mengatakan kedudukan Habib Bakar, bahkan guru-gurunya pun mengakui, ya. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, ya, beliau pernah memuji, memberitahukan tentang bagaimana makom beliau Habib Bakar, ya. Beliau pernah mengatakan ada 3 orang yang namanya sama, makomnya sama, halnya sama. Yang pertama, kalian tidak melihat karena sudah meninggal lama, Habib Abu Bakar Al-Idrus. Yang kedua, kalian melihatnya ketika kalian masih kecil. Ini Habib Ali ngomong kepada murid-muridnya, yaitu Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Atas. Dan yang ketiga, nanti kalian akan melihat di akhir hayat kalian, yaitu Abu Bakar bin Muhammad As-Sagaf. Ini kan yang mengakui gurunya, Habib Ali yang mengatakan seperti itu. Begitu pula guru-guru yang lain seperti Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar memuji Habib Bakar, makom beliau. Begitu pula para aulia yang ada di zaman beliau, ya, seperti Al-Habib Alwi bin Muhammad Al-Haddad. Beliau pernah mengatakan, innal Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagaf al-Qutbul Ghauth wa mahalun nadharillah. Abu Bakar itu adalah Qutbul Ghauth dan tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Itu perkataan Al-Habib Alwi bin Muhammad Al-Haddad. Begitu pula Al-Habib Alwi bin Abdullah bin Syahab di Tarim. Beliau adalah Khalifatus Salaf di Tarim. Beliau banyak sekali memuji Habib Bakar, yang pada intinya beliau mengisyaratkan bahwasanya Habib Bakar itu adalah annahul qutub. Beliau adalah al-qutub di zamannya. Begitu pula Al-Habib Husain bin Muhammad Al-Haddad. Beliau juga pernah mengatakan Habib Bakar itu adalah al-khalifah, ya, beliau adalah khalifah wa sahibul waqt wa huwa fi maqami syuhud, ya. Dan masih banyak pujian guru-guru beliau atau para aulia, para solihin yang ada di zaman beliau. Ini sudah menunjukkan, ya, kedudukan beliau di zaman itu, ya. Oleh karena itu di dalam sejarah hidup beliau pun disebutkan bahwasanya beliau juga mencapai makom as-siddiqiyatul kubra. Itu makom kedudukan Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagaf sebagaimana disebutkan
dalam majmuk kalam beliau, sejarah hidup beliau, Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf. Ya, banyak sebenarnya amal-amal dari beliau Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf, tapi yang sering beliau sampaikan ya di beberapa majelis beliau, yang pertama adalah sholawat Qomariyah atau sholawat Qomarul Wujud ya, yang cara membacanya seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin qamaril wujud fi hadzal yawm wa fi kulli yawm wa fi yaumil mau'ud sirran wa jahran fid dunya wal ukhra wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Itu dibaca 10 kali setelah sholat subuh. Nah, sholat subuh wirid, kemudian baca itu 10 kali. Ada juga sholawat Abu Bakar yang sering juga beliau ijazahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin qamaril wujud alladzi badara fid dunya wal ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Itu dibaca 3 kali. Begitu pula beliau juga mengijazahkan setiap selesai sholat membaca Al-Fatihah 1 nafas. Begitu pula membaca Alam Nashrah 3 kali setelah selesai sholat. Ini yang sering beliau ijazahkan kepada murid-murid beliau, santri-santri beliau, dan masih banyak sebenarnya ijazah-ijazah amalan-amalan beliau Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf. Adapun haul beliau itu memang sesuai dengan wafat beliau. Al-Habib Abu Bakar itu memang wafatnya di tanggal 17 Dzulhijjah. Beliau wafat tanggal 17 Dzulhijjah tahun 1376 Hijriah. Nah, beliau wafat di tanggal 17 Dzulhijjah, kemudian di usia ke-91 tahun ya. Dan ulama di sejarah beliau, sebelum beliau meninggal itu beliau tidak makan 15 hari, tidak makan, tidak minum, tapi tidak berpengaruh dalam keseharian beliau. Nah, bahkan ada orang yang mendengar dan disebutkan di sejarah beliau mengatakan ana ma'afza minal maut wa ana farhan bil maut. Saya tidak takut dengan kematian dan saya senang dengan kematian. Itu kata Abu Bakar. Maka halnya pun itu pasti ya diadakan tanggal 17 Dzulhijjah, kecuali kalau memang pas hari Jumat maka dijadikan 18 Dzulhijjah. Nah, tahun ini 17 Dzulhijjah, dan di tanggal 16 Dzulhijjahnya itu khataman kitab Ihya Ulumuddin. Bertepatan berarti tanggal 5 dan 6 Juli di hari Rabu dan Kamis insyaallah tahun ini.